están? Aquí un nuevo video de 99 noches en el bosque. Hoy, como vamos en la serie, hoy es la parte 3 me parece. Y tenemos 10 seguidores, muchachos. 10 seguidores, muchas gracias por los 10 seguidores. Voy a meterme con esto de este niño. Va a salir 10 días. No me quiero meter solo, no me gusta. A ver, voy a meterme con él, a ver si quiere. Ya, bueno, no quiere, entonces pues solo, nos vamos solos. Vamos a ver los 10 días, muchachones. Y pónganme en retos, así como sobrevive tantos días sin saco, sin mejorar el saco. O sobrevive tantos días sin mejorar el hacha. Y así y así jugamos. Uy, pues ya re difícil. O sobrevive tantos días sin una lanza. Sobrevive tantos días sin cosas, pues, muchachos. Vamos a cortar madera. Muchachos, el six-pack de maderita. Aquí, muchachos. Y echamos. Bueno, muchachos, voy a conseguir carboncito. Acuérdense que me voy a subir esto más que todo con carbones porque la madera está muy poquito. Aquí siempre hay carbones. Bueno, en ese caso pues... sí hay carbones. Lo que siempre hay aquí donde está el ventilador. Que siempre hay carbones. Les voy a contar la historia de 99 noches. ¿Se la saben? Si la saben, pónganme en los comentarios sí. Bueno, la historia se basa en el Amazonas, Colombia. Fueron con una familia de 4 niños y la mamá. Iban en una avioneta y esa avioneta tuvo un accidente y se cayó. Que me parece que por eso aparece la avioneta estrellada, por ahí que es donde hay un cofre. Y la mamá me parece que falleció y los hijos sobrevivieron. Y pues los hijos sí duraron perdidos como un mes o más, duraron los niños perdidos. Y los rescataron. Esos 4 niños son los 4 niños de las cuevas, o sea, los niños que uno rescata. Los niños que uno rescata. Esos niños son eso, y esta es la historia de 99 noches. Y dicen que la mamá en la historia de 99 noches en sí, cuando la mamá le pasó eso, los cultistas la transformaron en el ciervo. Y la mamá por eso que es como tan protectora. Por eso no quiere que los lleven y por eso los tienen encerrados. Porque pues es la mamá. Otro cofrecito, otro carboncito digo, y el six-pack. Carboncito. Y muchachos, vamos contra los lobos. Va a abrir ese cofre primero, muchachos. Y abrir estos cofres. La primera noche, recuerden que nos atacan. Nos atacan todos, digo. Un carboncito y por favor que me toque. ¿Cómo es que se llama? Que me toque una lanza, una pistola. Vamos, la lancilla a tomar. Esta lanza me sirve mucho porque la lanza me facilita matar a los lobos. Y vaya los Rocky. Venga para acá. Venga que me volvió a lanzar. Venga, se puede. Tiene el otro que se me viene. Venga, se puede. Vaya los Rocky. El ciervo escucha caminando, ¿cierto? A mi parecer. Va a curarme. Para poderme agarrar estos dos dedos. Ya vamos a la primera niña, muchachos. La primerita niña. Aquí introducida la osa, por ahí te la estamos secuestrando. ¿Eso es una niña o un niño? Comenten.
digan niño dinosaurio o niña dinosaurio. Y así pues. Entonces coméntenme la azul si es niño o niña. Me parece que es niña. Coméntenme si sí. Si el rojo es niño, si el naranja y el amarillo es niño, si la koala es niña. Se escucha como un ciervo caminando, ¿cierto? Pues es una taca. Muchachos. Voy a subir la fogata. No puedo coger, necesito conejitos. Esto es lo que necesito, los conejos. Este pedacito y un hacha, porque ese hacha nos sirve para cortar madera y terminar de subir la fogata. Quedó en 6-7, ¿cierto, muchachos? Sí, que haya quedado en 6-7. Recuerden que ustedes para este hagan como una granja de madera. Ustedes pongan pues, siempre hartos, no en el mismo lugar, pero sí cerca, hartos árboles juntos. Así usted cuando si le toca la hacha fuerte, o sea, pues en caso de esto, o sea, como la serie está corta, vea, por ejemplo, como tipo así, eso yo no lo hice, no sé por qué es así. Miren, ¿sí ven? Aquí es un tipo granja, tipo como les digo, un tipo granja de madera. Vamos. Subió, muchachones, vamos por el segundo niño. Así, rapidito. Para allá, pero voy a comer porque si no me empieza a dar hambre y no. Bueno, aquí. Voy para acá, muchachos. Voy a gasolina y carboncito, muchachones. Tenemos que ir buscando al niño. No, muchachos, me bajaron allá mucho. Lo siento por no grabar eso, solo que me tocó pausar el video. Pero no me apareció el niño. Voy a ir a subir eso a la fogata. Igual tampoco lo podría salvar. Verga. Oh. Vamos. Uy, el niño podía aparecer acá. No sabía eso, muchachos. Sabía que el niño podía aparecer acá. Vamos. Se va a hacer de noche. Y si bajito de día. Yo no sabía, muchachos, que el niño se va a aparecer en este video. Pero bueno, ya sabemos. Apenas se haga ya lo salvamos. Vamos a ver, creo que sube máximo. No subió. No, va a cortar madera, muchachos. Quiero salvar a todos los niños antes de Esto es lo bueno de farmear carbones. Ustedes y puede salvar a los niños rapidísimo. Lo bueno es que el tercer niño son solo... El tercer niño son solo 2 osos. No, muchachos, ¿cómo va a quedar 96? O como quedó, sí, 94. Oh, sí, muchachos. Qué belleza de fogata. En otro video la subimos a nivel máximo, ¿sí acuerdan, muchachos? Sí, acuerdan. O sea, aquí nos podemos subir y aquí. ¡Oh! Soy súper alto. A ver, para allá, exactamente ya, para allá.
Estos van, no sé si gastar. Porque sí con el otro niño, tengo que ver ese cofre. Nunca abrir ese cofrecito. Pues un jamoncito. Aquí, día 3, día 4. Es para ti, mi dulce mujer. Comenten de qué país son. Hagamos esto. Vamos que este video sea muy parejo. Cuando me refiero a parejo es que tengan los mismos likes y me gusta. Que sea el video más parejo de todos. Si ustedes saben este video y ve que hay más likes que comentarios, a mí me gusta, pues comenten. Y si ustedes tienen más comentarios que likes, pues denle likes. Uy, muchachos, pies de lobo. Y como los ancestros. Alanza. Ajá. Ahora vamos a la segunda niña. Y aquí tenemos el cobrecito. Unas vendas me gustaría. Linterna fuerte. Ya le eché la voz. Lo siento, es un poquito bullida, no sé por qué linterna está así. Entonces llevarme toda la comida. Es un carboncito. Necesito ver ese cofre. No. Ay, no tengo espacio y me dio hambre. Pues vámonos, muchachos, sin el cofre. Pero con la niña, jaja. Sí. ¿Me siguen? ¿Me están persiguiendo? No. Relájate. Vea, si nosotros llegamos a tener más de 100 hago más de 100 seguidores, que pues es obligado 29 noches, pero si yo termino el reto y yo termino el reto y me siguen en el apoyo, sigo no jugando 99 noches y hago una base AFK. ¿Será que por el niño ya? Es para allá. Tengo 12 balas. Poquitas. No, muchacho, me hizo de noche. Algoncito. Vete, ciervo malo. Ciervo malo. Uy, no me voy a meter aquí. La acabo de volver. Toma los cartones. El cielo está en llamas. Uy, gasolina, muchachos, ¿la ven? Ahora me lo momento de salir. Uy, sí, muchas gracias. No.
perro. Necesito quitarme de encima. Cayó una trampa, muchachos. Entonces acá entra la portería. No, ¿cómo es que está encima? No, muchachos, no. Igual yo tengo una segunda vida, pero no nos puedo perderla con esos dos pelotocinos de lobo. No, mi cara la estoy gastando. Necesito pegarles todo en la cabeza, muchachos, si no... No necesito más balas. Abre ese cofre, muchachos. No estoy corriendo peligro, no corro peligro aquí. Verga, ya me vino el lobo este. Que no te dejes a tomar. Se me está complicando esa misión. No, estoy persiguiendo, muchachos. Tengo que meterme un cara a cara, no le doy. ¡Oh! Muchachos. Toma. O sea, ya le meto. No, pero ¿qué les pasa? No me metan dos lobos alfa. No. ¡Oh! Muchachos, no. Misión retirada. Retiramos la misión. Vale, por aquí porque creo que hay una gasolina más parcial. No. Voy a comer y subir la vía en la fogata. Ay, muchachos, no me lo creo. No, esa noche me van a atacar. La verga. Perro, lobos alfas. Pues lobos alfas sí fastidian. Pero es como un dolor de cabeza, como una migraña. No, muchacho, no puede salvar. No, sí, porque mañana sería día 3. Mañana llegaremos al día 10. Comer. Y me voy de aquí porque esto se va a calentar, muchachos. Pero igual son 2 cultizos, ¿no? Son 2 cultizos nomás. Y 100 flechas. Ya tiene el culo hecho, pero no me la sube. No, en cambio tú dices que me lo sube. Pues venga, bailalo. Bailalo, Rocky. Ta. No, cara. Venga, bailalo, Rocky. Creo que yo llamo un bailadino bien hechicito. No, muchachos, mañana ya es el día 10, pero igual tengo que sobrevivir todo el día 10. Entonces, todavía tengo para poder salvar al niño. Pero necesito abrir cofres para poder para tener balas. Necesito balas o algún tipo de arma, porque no. Matarme a 2 osos a punta de lanza con mordiscos de ellos me dejan. Pero es que mejor dicho, muchachos. No quiero tener ningún contacto ni con lobos normales ni alfa. Esos lobos alfas parecen un cáncer. Verga, que no como ver. Gilipollas, güey. Gilipollas. ¿Cómo no?
La partida era muy bien hasta que empezaban a aparecer lobos alfas. Perros lobos alfas. A ver, busco solo vale algo. Eso, perfecto. Aquí. Y me corriendo para donde los... Después ustedes se me toca pilotear. ¿Qué van a hacer? Lo mismo, subirnos arriba de esta allá. Bueno, ya cayó ella tiene el lo hecho, pero no me la sube. Bueno, yo te sé que me la sube. Muchachos. Pero yo no lo hago, eso. Y eso es para que no me vaya a ejecutar la misión. Me lo bajamos por si las moscas. Haremos este cofrecito. Vamos a ver estos 3 de estos, muchachos. Ya lo tenemos, muchachones. Coronamos. Hemos coronado. Coronado. Verga. Ya llegamos a el niño, muchachos. Uf, cómo me va a saltar la trampa así. Y no es que me haya acordado que estaba ahí, muchachos, en serio. No, ábrelo. Ya casi. Saco gigante, bueno. A mí la verdad saco gigante me parece algo necesario y peor. Intento poner no sé, yo creo que 15 cosas es bien. Pues esto pues como en este caso que pues porque los otros dan mucha comida. Pero es muy difícil encontrar 25 cosas. En verdad va a ser bien necesario. Por ejemplo, yo mi saco favorito es el de lava. Tiene los ejes justos para llevar bien para poder llevar. O sea, tiene 20 de espacio para llevar y eso es lo que me refiero. Lo siento y no se me entiende. Y cocinar la carne. Pero ese es mi saco, el que yo digo que el mejor taco de todos. Bueno, muchachos, día 10 con todos los niños. Con 3 niños, casi todos, muchachos, no todos, lo siento. Pero 1, 2, 3 niños, muchachos. Los salvamos en 10 días. Y eso, porque serían 5 sin contar multiplicadores, serían 5 días. Porque acuerden que ayer apenas nos atacaron los cultistas. Bueno, muchachos. Adiós, güey. Hay que volver al rancho. Primo. Me despido con el rifle, güey. No sé cómo hablar así como ranchero. Yo hablo ranchero y me sale como... Hablo como mexicano. Pero bueno, muchachos, esperando que se haga el día para cumplir el retoski. Güey. Muchachos, voy a ver si sigo grabando. Pero pues voy a dejar hasta aquí porque el reto es ese, los 10 días. Bueno, así que hasta aquí el video y yo voy a grabar otro siguiente. Chao.